Hả? Chini je jeng khorokni journalist bojakmani je pati mongo tabukno courtni kaisa hearing pai phaibani jeng kogongkha jeng je Jagadish Deborma ni tijul mane ko ojabai ojama bo khorok broi je jeno lama kasu bukha a bulai mani pati mongo pochim thanao jeng case kha case mani pore borok thanani sahajye tai je tabuk chini press club ni president Pranab Sarkar songrokni chubaino motamoti police thanani borok bo romkha o khorok bri romjak kha oro tai Jagadish romjak already tai Joydeep Deborma Pintu Deborma tai Rakesh Deborma no romoi tini court o tubukha case to accept bungino abo sapayo court o tini hearing jeng pai phaikata tabuk naijene kha jeng to hearing o thangi phaika jeng justice mana nango je justice chini je journalist bojakmani yagulo je chini je odhikar tai bobishoto buino buimaya tei tai buino amahai thungmaya tei eba obahai kebo yapita barok thung o justice jeng nayo abo bwskangni salono tai bebak kok jeng update no ro sanai tini asno hambai logio hambai marna musungo karon chini a pati mungno sudu social media rok simlia media ba TV channel rok simlia potro potrika rok bahanyo kok awai nai जोंनो support खायमानि बागै ताई media rok ni je freedom no mothang klangna bagै borni chubasun bagै borno bo hambai।